Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Los Jaivas nisqata imarayku uj suscriptor mañarimun kay takiy runata, suscriptorpa sutin Jorge González. Payrayku qhawarikusun uj takiyta, uj jatun raymi niyman, chayta qhawarisun maypichus kay Jaivas takirenqanku. Chantapis jinallatataj apachiy munani uj jatun k'apiy makita, uj jatun napaykunata pichus kunan suscribikamunku kay kanalman chaskiyta apachimuwanku, paykuna kanku: Ricardo Irazábal, Charles Clips, Simeone Flora Verón, Román Julio, Felipe Jara, Roberto Aguayo, Marianito Quelup, Matías Solte. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariyman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan qhawarinankupaj. Jinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawariy uyariy munanku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj. Chayman jina astawan rejsisunchis takiy runasta, tukuy laya géneros takiykunaspi. Kunan parlarisun castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a grupo Los Jaivas a petición del suscriptor Jorge González. Por él vamos a disfrutar este concierto, no todo, algunas canciones, porque este concierto es de 1 hora y tantos. Así es que después de hacer la reacción, después de subir el vídeo, les voy a dejar el link para que ustedes vayan a disfrutar este concierto de Los Jaivas. Así también pueden comentar todo lo que sepan con respecto al concierto, cómo, dónde, cómo fue, si estuvieron ahí o no estuvieron ahí, todo lo que ustedes quieran comentar con respecto a Los Jaivas, comenten para que la gente que coincida, pues, con este vídeo, pues, tenga una buena información y vea que este grupo es querido, ¿no? Así deberíamos hacer de todos los grupos que estamos viendo. Como también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se hayan suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Ricardo Irazábal, Charles Glib, Simeone Flora Verón, Román Julio, Felipe Jara, Roberto Aguayo, Marianito Quelup, Matías Solte. Que sean bienvenidos al canal, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a ver todos los vídeos que tenemos aquí en el canal, como también ellos pueden sugerir las canciones de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Sin más que decir, vamos a empezar a ver un poquito del concierto y ya a ver qué es, cómo va a ser, no lo sé. Ya yo me imagino ahí la gente, mira, tanta gente que se ve. Uf, a ver, empecemos. Y como siempre, lo que yo sienta, entienda con respecto a la canción, les voy a comentar, porque cada vez que ellos cantan es diferente. Por mucho que sea la misma canción, la emoción que se siente es muy diferente. Eso también tienen que tener en cuenta. Qankuna llaqtamasis, qankuna qhawaritawan imatachus kay sunquykichis sientikunkichis, umaykichis t'ukunkichis chayta chaskita hina qillqarimuychis tukuy ñawirinanpaq, noqapis ñawirinaypaq, qillqamunaypaq chanta. Kunan uyarina kay takiyta. No sé dónde será el lugar, ustedes saben, comenten. Madre mía, mucha gente. Con el calor que hace. Uf. La gente está con ganas de verlo. Y lo que me gusta, gente joven. Gente joven. Lo que me gusta es que ellos visten de blanco, no sé si es por sinónimo de paz o no sé, pero para mí eso significa el blanco, paz. Ustedes me dirán por qué se visten de blanco. Alturas del Machu Picchu. Parece que sí. No lo sé, ustedes me dirán. Y a esos sonidos simplemente me hace a mí volar mucho. Es como si fuera un llamado para todos, ¿no? Para que se reúnan. Y el piano es como si fuera los pasos de toda la gente, porque no sé, es mi imaginación o no sé, pero ahí les voy comentando lo que siento. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy runas imaynatachus phukumunku, imaynatachus tukuy runata waqyasankumanpis hina hamuychis, tantakamuychis nispa, imaynatachus chay piano hina thaskisankumanpis hina runa hina chayta t'ukurini, kay umay hina phawachi kay t'ukuyniywan, ichapis qankuna waj hina t'ukunkichis, kunan uyarinallapuni. No sé qué sienten ustedes, pero automáticamente mis ojos se vuelven aguanosos. Ya automáticamente, no sé, mi cuerpo siente esa conexión con la música y al mismo tiempo me transporta a otras épocas de mi niñez, se puede decir, donde yo he vivido, la tierra, todo eso me hace una conexión tremenda. Son recuerdos que se me vienen a la cabeza, no sé si a ustedes les pasa, pero a mí me hace una conexión con la tierra, así automáticamente. Noqa nini llaqtamasis, kay taki imaynatachus takimun niapis apawan maypichus rikhurimuni kawsaypi, kay hallp'ayman, llaqtayman nima imaynatachus wiñakurqan, chay niapis ñawiymanta waqay niapis lluqsimuy munan. Hina sientekuni, qankuna ichapis waj hinata kunan uyarinallapuni. ¿Qué era el hombre? ¿Qué era el hombre? ¿En qué parte de su conversación abierta entre los almacenes y los silbidos? ¿En cuál de sus movimientos metálicos vivía lo indestructible, lo imperecedero, la vida? Cuando dice lo imperecedero, sabemos que es todo perecedero, que tiene todo un tiempo determinado hasta nosotros, pero lo imperecedero es la música, una obra de arte, un libro, una idea, un pensamiento. Eso es imperecedero, que va a pasar año tras año, generación tras generación. Y esta música, eso es lo que va a pasar, generación tras generación, porque es buenísima, porque conecta mucho con el vivir de una persona, sea cual sea, y sea de cualquier cultura, va a conectar. Eso es lo que siento. Sabemos que estos grandes músicos nunca van a ser eternos, sabemos muy bien, pero serán eternos en su música. Imperecedero, eso, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay takiynin ichapis tukuy ima wañunman, ñapis q'etayaytawan ismuytawan wañupun, noqanchispis wañusun. Imachus ma wañunqa kay takiy, uj llimp'ikuna, uj saqa, uj qhelqasqa, uj yachay, uj takiy, chayma wañunchu. Kay takiy mana wañunqachu, imarayku. Tukuy runa uyarinman, tukuy laya suyusmanta munakunqa, imarayku sunquman chamun. Chayrayku chayta niy munani. Ichapis kay takiy runas wañunqanku, pero kay takiyninkupi kawsallanqankupuni. Chay imperecedero niy munan. Kunan uyarinallapuni. Ocarina. Minimoons. Esta parte, por ejemplo, me transporta a muchos lugares, no solamente a un lugar, pero me transporta con una sensación de desolación, no sé por qué, pero eso me hace sentir, no sé, es muy raro. Cada vez que escucho las mismas canciones, cada vez siento de diferente manera. No lo sé. Noqa nini llaqtamasis kay takiy yuyarispa imaynatachus guitarra waqarichin guitarrata. Noqa nini tukuy laya suyuspipis kasayman llakisqa hinata sunquypi sientekuni. Chantapis nini sapa uyarispa kay takiykunas waj hinata sientekuni ukhuypi. Qankuna imata ninkichis uyari qillqamuychis. Esa es la tarka. Bueno, gente, hasta aquí. Les voy a dejar el link de este concierto para que ustedes vayan a disfrutar el concierto por completo como yo lo he hecho. Yo no me he concentrado tanto en la letra, me he concentrado más en la sensación que me da la canción. Ya anteriormente me he concentrado en la letra, en lo que quería tratar de entender qué es lo que nos decían con la letra. Pero esto ha sido muy diferente. Espero que les haya gustado. Como siempre, comenten todo en la caja de comentarios y no se olviden de pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos. Este vídeo no es en el canal de Los Jaivas, ya saben ustedes, si quieren se suscriben en el canal, yo les voy a dejar el link del canal para que ustedes decidan qué hacer, porque si fuera el canal de Los Jaivas ya saben que repito todos los días qué hacer. Noqa nini llaqtamaysi kay kamalla kachun kay video, chanta noqa saqsaykichis link qankuna rinaykichispaq, qankunaman suscribikuy munankichis chay, mana chay, imarayku ma canal ninchus Jaivaspata, waj canal, chayman hina yachankichis kanman kay canal ni Jaivaspata sapa día, sapa p'unchay nini, loro hina parlamusani imatachus ruwanaykichista. Hinallatataq nini kay takiyno qhawarini imaynatachus kay ukhuypi sientekuni chayta, imarayku waj hina, waj qhawarqanchis chaypi uyarirqani imatachus ni munawarqanchis kay takiyniwan, waj hina karqa. Y kunan kay kamalla kachun llaqtamasis allinpacha.